Ah, olha, quero tentar traduzir essa parte aí. Mas bem, é xilungu, só vou dar um ei, lá na verdade isso é xidulha. O Gifran diz que a mulher é uma mulher gorda, não é? É xidulha, é uma gorda, né? Mas aquela gorda mesmo com estilo. E quando chega a noite, naquele momento, não é? A hora H, o Gifran diz que, olha, eu já não consigo, tipo, te carregar. Ele faz, vire sozinha. Eu já não consigo, não tenho power para poder o quê? Te virar. Segundo a mensagem da música do Gifran, Xidulha Wamina. Nsati wa xidula. Nsati wa xidulha. Agora, a mensagem lowu u vone loko swi nga swi humelele ka wena kumbe u yo swi vona ka a wu kuma nini, wo swi vona kaya, wo swi vona ka maxaka, wo swi vona ka vahanyitiko, wu kuma njhani message lowu wa nsati wa mina xidulha? A ni yo swi vona, a swi humelela ka mina. We swi hanya leswi. Ni yo swi pimisa, a ku ni nga swi yimbelela ni swi veka hi ndlela yo fana ni leyi. Bese mi funda enough ta fa swa vulavula different. Ni yo swi pimisa, a ku za ni swi veka pra ku ni swi yimbelela hi ndlela yo fana ni leyi. Okay. Wa vona? Porque van'wanyani ku fana ni leswi mina ni nga lala se ni yo Na se hokuluka wena. A se ni hokuluka. Phela mi tibyela swa mina mina. Se ntawu u kuma swa ku senyora na yena hi mafurha na yena sani mafurha phela, wa vona? Okay. Ntawu hi ku se a nga kulukanga ni mzimba. Okay. A na ha n'wi koti pra ku mina ni n'wi tlakula. U n'wi yisa phezulu. A ti humbuluti yena yo swa yena. Epa. Yena a yexe. Hikusa loko u tlakula wa howa na wena. Ende vale a pena mulher também se virar sozinha, porque já não há força aí. Agora, Gifran, a loko se hi vona ka video lele, i mani a nga filmar, i mani a nga vereka michini ndzhaku? A ka video leyi. Neste video. Kwazi ni ta referela mavhidiyo hinkwawo. Okay. Lava nga ni pfuna praticamente koyo Manjuas. Okay. Ma chava ku support. Manjuas va chava. Ma desha vela nga chavanga ku support yini? Man? A nga chavanga desha vela a ku support yini? A nga chavanga desha vela. Va ni supportile. Okay. D-boy ya nga ni filimara. Okay, D-boy ya xava filimara video. Ya, ene ni n'wi bonga swinene ngopfu. Okay. A ni filimarile lirhandzu. A editara mavhidiyo ya mina hi lirhandzu. Okay. So in down a ni navela leswaku hi njhe leswi a nga a ntirho wa mina a nga wu endlise xiswona, a nga tshiki. A ku fambisa ntirho hi ndlela leyi. A mehlo ra manjhe pra van'wanyana. Okay. Ya. And down ni Foyi Manjuas. Foyi u D-boy. Foyi D-boy. A loyi a nga filimara video leyi. Ni ku editara. And down. U ni grafa ri kwala xaxayi leyi. Sorry? U grafa ri kwala xaxayi. Ya, my manjhe hinkwawo ya kwala xaxayi. Se laha u khomakanyana minenge laya. La ni khomakhomaka laya hi nga filimara kona. Kahle ka praticamente esi video. Filmamos lá na praia. Ok. Na No story. Sim. Ok, tudo bem, tudo bem. Então o Cota Story também te deu suporte aqui. Yeah. Ok. Na yena a ni nga ta n'wi tshika ku n'wi rungula. Aku support ndlela yinene. A support la yena yena na n'wi bonga swinene ngopfu Madala Alberto Stoy. Okay. Hi ku a nga hi nyika ndhawu liya a hi Filmara. chuza leswaku a hi filmara. Hi ku a ku fil-, hi ku, hi ku famba ka video leri. Okay. Ni ndhawu ya yena ya voniwe hi vanhu vanyingi. I ku famba ka ndhawu ya yena. I ku sapotana leswo. Ya, na yena va ni sapotini na mina, na Okay. mina na mi sapota. Vo kokana hi tindlela tinene swa ku a hi a phambili. Exatamente. Okay, hi vona wansati layani, a nsati loyi wa kwini loyi, wa kwala Xaxai na yena, a ntombi leyi. A mina loyi wa kwalomu Xaxai. Okay. Ali naquela zona de Barek. Nome dela é Eulalia. Eulalia. Eulalia, Okay, sim. a hakeriwile kumbe o humelela ndzeni? Não, paguei. Pagou a Eulalia, né? Ya, ni ma hakelini. Swa laveka leswi. Não, ni Okay. ma hakelini. Tudo bem. Videoclipe com muita qualidade de Efraim. Tem capacidade para poder estar no ranking da melhor maneira. É o primeiro trabalho deste grande jovem. De Efraim, uma video segundo eu, não? Um manhã. Alawa. Ya mina. Okay. Uma video ya ku sungula. Ya ku sungula. Ya ku sungula. Tudo bem. Pra não, é melhor lá, chega no final, só. Os dois primeiros videoclipes deste jovem do Gifran é uma Satoshi Duja e o segundo videoclipe é com o título Raulina. Vamos falar agora de Raulina. Coloca aí na tela aí o segundo videoclipe Raulina. Vamos lá no videoclipe lá, Raulina. So, ul gravar kwina lo, porque lá nge jangi i li shongweni loko ni nga phazami la. Ama manje ya video leyi. Ya video leyi la Raulina. Li endlele a kwini a Shongwe. Okay. No, Ai, Aeroport. Aviação Nyankuti. Aeroporto, né? Aeroporto. Então, outras imagens filmamos aqui em 2000. Exato. Yeah. Então, Xongweni 2000. Yeah, não, em Nyankutse, aviação. Aviação de Nyankutse. Xongweni Xongweni Nyankutse. Não, Ou Nyankutse. Não, ali em Nyankutse. Em Nyankutse. Aeroporto de Nyankutse. Em Nyankutse. Nyankutse. Swa ku Xongweni vo.